Nyob zoo ib tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg, kws nyob thoob plawg rau lub qab ntuj ntawm no. Kuv yog Ntxhoo Ceeb Yaj nyob hauv Saint Paul. Kuv tawm rov qaab los rau saum fuab cua no. Hnub no yog lub 5 hlis ntuj vas thib 12, tag kis no yog tam sim no yog kws 9 moos 25 na. Kuv has rau mej lub vas nas thiv taag lug has tas kuv yuav qha ib hnub ib hnub kws Monday txug ncua rau Friday, Saturday es kuv rov qaab tuaj has no na. Mej saib, lub vas thiv no kuv tsis tshee caiv noj pes tsawg mas kuv cov roj ntsha zoo hab tab sis tsis zoo npaum li kws kuv lub sab xaav. Kuv noj txiv tsawb lub as thiv taag lug yog nws kuj tsis nce phem hab noj tau hab yog noj txij li ib ob lub txiv tsawb xwb tab sis tsob noj tshaj tshaj qhov no na. Hnub Monday taag lug thaum 5 moos 16 ua ntej kuv yuav moog hauj lwm kuv sawv lug npaj kuv tus kheej kuv yuav moog, kuv tus ntshaav yog 90 xwb na. 90 xwb tes yog kuv yog mej leej twg los zoo heev hab nyam heev hab tus tsis mob ntshav qab zib los yeej nyob li no feem ntau na. Tab sis ib hnub kuv mus hauj lwm 8 xuab moos rov qaab lug txug tsev, thaum 3 moos hov ntawd yog 137 rau qhov kuv tsis noj zoo pes tsawg lawm. Kuv noj tej yaam kws kuv lub cev yuav puag. Tab sis kuv tog li 1 xuab moos tom qaab thaum 4 moos moog 9 na, tes kuv tus ntshaav nqeg rau 127, txhais tau tas nqeg lug 10 teeb xwb na, nws tsis zoo na. Hnub vas thib 7, hnub Tuesday, kuv tus ntshaav yog 104 xwb os, thaum 5 moos 13 na. Kuv moog ib hnub 8 xuab moos kuv rov qaab lug txug tsev, kuv noj tsis zoo, kuv sim saib yog li cas, kuv tus ntshaav nyob 131 os, thaum 2 moos 56 na. Tab sis kuv tog tom qaab li ib xuab moos na, tes kuv tus ntshaav nyuam qhuav nqeg lug rau 123 xwb os. Nws kuj tsis tau phem tab sis yeej tsis zoo rau kuv. Hnub vas thib 8 yog hnub Wednesday, kuv tus ntshaav yog 68 os, thaum 5 moos 14 sawv ntxuv kws kuv npaj kuv yuav moog hauj lwm. Kuv rov qaab lug txug tsev, hnub no kuv txav txim siab tas kuv sob noj yaam khoom kws kuv noj es sab no na. Kuv tus ntshaav yog 92 xwb na, thaum 2 moos 55 taav su dlua hov. Tes yog has tas peb ntsuag cov ntshaav zoo li no no tes txhais tau tas nws yeej zoo. Hnub Thursday na, yog thaum 5 moos 10 na, kuv tsuag kuv tus ntshaav yog 64 xwb os. Tes kuv moog 8 xuab moos rov qaab lug txug tsev, kuv noj li kws kuv nyam noj hab noj cov khoom zoo na. Kuv lug txug tsev thaum 4 moos hov ntawd yog 105 xwb na. Hnub Friday os, hnub Friday thaum 5 moos 11 na, yog 113 xwb os. Kuv noj kuas zoo, kuv rov qaab lug txug tsev ib hnub, hnub no kuv moog 9 xuab moos lawm, tes kuv lug txug tsev, kuv lug ntsuag kuv tus ntshaav yog thaum 4 moos 35 na, thaum ntawd yog 100 xwb na. Yog kuv cov ntshaav kuv ua li no tes zoo na. Tab sis mo Friday night lawm na, kuv noj tsis tshee zoo pes tsawg, tes hnub Saturday nag na, yog 139 lawm, qhov no tsis zoo rau kuv lawm na. Tab sis nag kuv khwv kuv moog ib hnub, nag kuv tseem noj ib kaug mov nplaum hab, kuv hloov kuv lub taub dlej kub kuv phov ib hnub huv kuv lub tsev. Muaj ib tug nam tais Moob tas kuv moog noj puab ua birthday rau me nyuam, kuv moog noj ib tais qhaub puab nag mo na. Tab sis taag kis no na, thaum sawv ntxuv kws 7 moos 25 ntawd kuv tus ntshaav yog 72 xwb na, taag kis no kws ua ntej kuv yuav tuaj ntawm no xwb na. Tab sis kuv has rau mej has tas, yog kuv suav thaum sawv ntxuv lug txug rau thaum sawv ntxuv xwb na, es peb tsis tau noj dlaab tsi li os. No tes kuv saib na, hnub Monday yog 90, Tuesday 104, hnub Wednesday yog 68, hnub Thursday yog 64 xwb na, hnub Friday yog 113 xwb os. Nag mo txhad le phem zog rau kuv xwb na. Yog peb muab laij cov nuav lug no tes txhais tau has tas peb muab suav tas ib ob peb plaub tsib rau xya hnub rau hnub no na, kuv tus ntshaav muaj tuab hnub txhad le nce tshaaj le 130 xwb, dlua le nyob qeg tshaaj 120 lawm na. Yog le ntawd no tes thaum kuv ntsuag kuv tus ntshaav hab kuv paub has tas kuv lub cev no zoo npaum li cas na, tes kuv cov ntshaav tub tsis tau zoo npaum no na. Yog li ntawd no hnub no kuv ntsuag kuv cov ntshav, kuv tsis tshaj mus ntsib thaj maum pes tsawg lawm, vim kuv paub luag ntawm kuv cov ntiv tes. Yog li ntawd peb yuav tsum muaj lub cav ntsuag ntshav zoo li qhov ntawm no tag mus li na. Hab yuav tsum muaj phau ntawv. Kuv yuav rov qab has mos has lus li, rua qhov tas peb cov tuab neeg no tes yuav tsum tau ua cov hauj lwm no, coos kuaj hnub tsis muaj yug moog pw dlaim qab yom. Yuav tsum muaj phau ntawv ntawm no, yuav tsum muaj lub cav ntsuag ntshav ntawm no, mas koj yuav tsum muaj txhua txhua yam na. Yog li ntawd tam sim no kuv yuav ntsuag ntshav tag kis no, tam sim no yog 9 moos 30, thaum 7 moos 25 no lug rua tam sim no yog 2 xuab moos tam sim no na. Kuv tsis tau noj dlaab tsi li, kuv noj kuv cov khoom kuv ua kuv muab ntim rua lub capsule yog tsib lub na. Kuv haus ib pas dlej tuaj txug ntawm no, peb taab tom sib tham txug tej yaam dlej haus tej yaam kws khoom yuav noj, kuv haus ib nyuag ntaa poom dlej me ntsis lawm na. Es kuv yuav ntsuag kuv tus ntshav, mej puas tas 72 no mas kuv ntseeg tas mej txhua tug nyob tsis tau li kws kuv, ua tshav tsis tau lug li kws kuv no na. Tab sis kuv tsis tau noj dlaab tsi, kuv lug has lug rua mej hab kuv lug ua teg dlej rua mej saib. Tam sim no kuv yuav ntsuag ntshav saib kuv tus ntshav 2 xuab moos no nws txawv dleb npaum li cas rua kuv na. Kuv tsis paub hab, tab sis kuv ntsuag kuv xaav li paub xwb na. Tam sim no na tus ntshav yog nce moog rua 82 lawm. Peb saib hov ntawm 72 2 xuab moos no rua 82 na nce 10 xwb na. Kuv tsis noj dlaab tsi, kuv tsuas noj cov tshuaj, kuv cov khoom kws kuv ua hab kuv haus dlej npaum li xwb na, nws nce rua 82. Tab sis thaum nyob zoo li no tes txhais tau tas peb lub cev nyob tau tug tug na. Kuv qha rua mej tas yaam khoom kws kuv muaj na, nws tswj koj lub cev, tsis pub koj cov ntshav nce sab sab, tsis pub koj cov ntshav phem no nqeg qeg qeg, ua rua koj tsaug muag, ua rua koj ua tsis tau dlaab tsi, koj tsis pum qaab dlaab tsi, koj fuas noj fuas haus vim tas koj lub plaab tas tsis muaj dlaab tsi nyob huv lawm rua qhov tas tus ntshav qaab zib, koj tsis muaj koj cov ntshav qaab zib lawm ne. Tes zoo li no, kuv qha rua mej tas tam sim no na, yog 9 moos 33, tes yog 82 xwb. Tam sim no 9 moos 33, ib ntsis kuv yuav lug qha ntxiv rua mej has tas ua li cas dlhau qhov ntawm no moog na, kuv yuav moog noj cov taav npua ci tim tab laj, tshaav puam kws peb Moob ib txwm nyam noj, es saib cov taav npua hab cov khoom kuv noj cov ntawd nws yuav sab npaum li cas na. Es kuv yuav rov qab lug qha rua mej os. Es kws kuv lug ntsib mej lub sij hawm no npaum li no xwb, ib ntsis kuv rov qab lug ua kuv xaus es kuv moog noj ub noj no lug ntsuag rua mej saib tas yaam khoom tsis zoo rua peb yog yaam twg hab peb yuav noj tau yaam twg. Es kuv maam maam qha li no hab peb maam maam sib tuav teg ua ke li no, ntsug rua peb lub neej peb xaav le muaj qhov kev ca sab. Kuv has tshaaj plawg rua peb cov txiv neej na, yog leej twg ntsib cov teeb meem no es xaav kuas tej quas puj me nyuam has lug zoo rua yug no tes mej ntshav kuv xwb mas, tsis ntev no kuv yuav qha xov tooj rua mej, kuv yeej yuav qha xwb xwb le. Kuv tsis tau ua cov hauj lwm no tag tav tes kuv xaav tsis tau qha, mej tsuas pum kuv tawm lug has lug li no xwb. Es peb sib ntsib dlua ib plag na, ua tsaug ntau. thib na, hnub no kuv tuaj rau nram lub txaj tshaav khuam kub twb ib txwm Hmoob yeej paub tas Qhua Moo na. Es kuv tuaj noj cov nram no yog cov nqaij nyuj tav nyuj na, los yog mov nplaum, los yog poom dlej. Kuv qha koj nej tas poom dlej no yog ib poom tseem ceeb, kuv ua tau ntau yam nyob rau poom dlej na. Es hnub no kuv noj tag es kuv noj no tag ces peb rov qab mus txug tim qhov chaw ua lawm ces kuv ntsuas ntshav xwb na ces peb saib. Cov hauj lwm yeej thaij rau peb txhua leej txhua tug, nej lub sij hawm saib kuv cov video hab kuv cov tluab no los kuv ua tsaug rau nej lub sij hawm na. Kuv ua li no mas nej xav tas lam ua si tab sis mas luav yog ib txuj hauv kev ntawm peb lub neej hab peb txuj sa ntev ntev hab peb ua lub neej khov khov nyob rau lub nplaj teb ntawm no ntsug tej kwv tej tij tej phooj tej ywg tej neej tej tsav, tus luag noj qab nyob zoo tsis zoo li kuv peb cov muaj ntshav phem phem no. Es kuv yuav noj hab kuv yuav thaij rau nej saib. Tej zag nej muaj sij hawm mus saib cov tuab neeg has lus teb Hmoob tas has lus cuab luab, has ua rau ces has tej yam lus tsis huv, suav dlawg nyiam saib kawg tab sis cov no mas ua rau peb lom zem lub sab xwb tab sis mas nej ua taag los yuav tsis muaj dab tsi ntxiv tab sis mas kuv xaav thov caw nej txhua leej txhua tus nrug kuv koom ua ke, es rau qhov no mas thaum kuv qha tau, kuv muab kuv yam khoom coj los qha rau nej, kuv qha tus xov tooj tes mej tuaj peb mam nyob ua ke, peb mam sim qha ib co kws tsis ua tsis siv kuv cov khoom nws yuav zoo li cas hab cov kws siv kuv cov khoom nws lub cev yuav hloov li cas, yuav muaj tus puav tuab neeg tuaj nrug kuv has lus qha rau nej paub na. Es lub sij hawm no moog ces kuv yuav noj yuav haus li no moog es peb yuav thaij cov tluab no hab nej yuav pum tas zoo li cas. Es peb mam li sib ua ke tuav teg hab ua phooj ua ywg li no moog es peb txhaj li muaj lub neej hab txuj sa nyob khov kho na. Kuv yuav retire li ib xyoos saum no ntxiv tab sis mas kuv yuav nyob khov kho ua tseem rau nej saib os. Phooj ywg txhua leej txhua tus, peb noj mov ua ke. Nuav yog mov nplaum, cov mov no kuv has rau nej tas kuv ua tluab rau nej saib no ces kuv txhaj li ua tej yam no, sis kuv yeej noj ntau tsawv, kuv pov kuv khawv kawg na. Ces peb txhaj li paub tas tej dlej nyuam no li zoo na. Ces ntau hnub no kuv yuav noj cov nqaij nyuj no ntau tshaj plaws, nws yog nqaij qab os. Ces ua li cas los kuv yuav noj ib yam qhov me ntsis tab sis mas kuv noj puas tsau ces kuv has rau nej tas tsis yooj yim lawm xwb mas. Zoo sab ntau es tau ntsib nej ua li txhua leej txhua tus na. Peb ua neej nyob ces peb yuav tau sib qha li no, sib pab li no, es peb tau muaj txuj sa li ntev. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb koob hmoov na. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus lub sij hawm. Kuv xav tas peb sib law li no mus peb xav paub ua neej. Qhov peb tuaj txug lub teb chaws no vam meej tiam sis mas kev noj kev haus yog ib yam kws zoo hab pab tau peb qhov khub kho tiam sis mas kuas mej nco ntsoov tas txhua yam kws noj haus no mej noj tag twb tsis tau has tas mej noj tej no na, mej twb tsis tau noj na, mej twb mus yog mej lub qhov ncauj na. Yog cas peb tsis txawj ntxuav peb lub cev, yog khoom kuv muaj lub no yog ntxuav lub cev nkaus xwb na. Kuv tau no peb sib ntsib. Nuav yog tab laj Kua Muag Tshav Puam kws sab tsaws kuv nyam tuaj ua si, ua tsaug ntau peb yuav tau sib ntsib. Ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, cov ua nkauj muam ua neej ua tsaav, kuv moog noj tshais los yog kuv noj pluag mov kws taag kis no kuv noj lug txug lawm na. Es kuv moog noj ib tug taav npua, Tsis yog ib tug tav nyuj na, cov nqaij nyuj ci hnub no saib kuv cov ntshav yuav zoo li cas es kuv yuav kuaj rau mej saib. Kuv los tsis paub tuab yam li mej tab sis mas qhov tseem ceeb tshaj plaws lub mission no na, yog lub kws yuav txhom tau tas peb noj yam zoo hab yam phem. Yog peb yog ib tug tuab neeg muaj lub ntshav phem, cov ntshav phem yog dab tsi? Ib yog ntshav qab zib, ob yog ntshav muaj roj xwb. Es kuv yuav ntsuag rau mej saib es peb txhad li paub tas qhov qab qaab puas tsim nyog noj npaum li cas, qhov kws tsuag tsuag es tsis xaav noj los peb yuav tau ua li cas hab na. Es kuv yuav kuaj rau peb sawv daws saib, puas taab kuv has rau mej. Tam sim nuav yog kws 11 moos 55 os, tes yeej ntev quav loo lug nuav kuv noj mov taag li kws peb yuav ib xuab moos no na. Tag kis no kuv ntsuag rau peb saib tes kuv xaav tas mej tseem ncu qaab na. Kuv tus ntshaav tag kis no yog thaum 7 moos, thaum 9 moos peb yog 82 xwb na. Thaum 7 moos 25 yog 72 xwb na, txhais tau tas nwg difference yog 10 xwb. Es tam sim no kuv noj tsuas yuav sab npaum li cas ntxiv os. Tam sim no na, yog 246 na, nwg tsis yog qeg li os. Noj ib kaug ib thooj mov nplaum, noj ib cov nqaj nyuj ci nyob tim taj laj tshaav puam kho muas na, 246, tom qaab ib xuab moos nuav lawm, ze li ib xuab moos nuav lawm na. Es yog noj zoo li nuav ne yog li cas? Kuv has rua mej tas lub caij kws kuv noj es zoo li nuav yav taag no na, tes kuv has rua mej tas ntshai heev lawm. Yog li cas yug noj tsis tau dlaab tsi tes yuav tuag. Tab sis yaam kws kuv muaj qhov zoo na, pig kig yog Monday kuv yuav tuav kuv tus lej ntawm no moog taag nrho ib lub as thiv rov qaab txug lub caij no kuv thaij rua mej saib tas kuv tus lej nws yuav zoo li cas. Es kuv qha rua mej, yog tsis muaj cov yog khoom zoo tes kuv has rua mej has tas suav nub suav mo suav caij suav nyoog suav lub sij hawm kws peb txhawj zuj zug moog, es peb pluj zuj zug hab peb tsis tawm rooj rua kwv rua tij le nuav moog taag peb lub neej lawm xwb. Kuv lub noob nyoog tub yog 65 xyoo rua vas thib 3 lub 5 hlis ntuj nuav lawm. Es tam sim no na kuv tseem naj nub kub sab quas lug ua tej dlej tej num nuav hab tseem yuav ua hauj lwm khwv noj khwv haus moog lawm yav tom ntej ntxiv na. Es kuv ntseeg has tas mej yuav ua sab ntev lawv kuv hab saib kuv tshooj YouTube nuav, hab yuav lug nrug peb nyob ua ke sib kawm sib paab le nuav moog lawm yav tom ntej, es peb txhad paub ua tau tuab neeg zoo na. Kuv yuav muab qhov nuav sau ca es nub puav kuv tuaj no tes kuv muab qhov nuav qha rov qaab rua mej suav dlawg na. Nub nuav yog 246, tes tam sim nuav yog 12 moos kag lawm no los mas. Es nub puav no tes kuv rov qaab tuaj tas nyob le kws pig kig sawv ntxuv, yog kuv yuav moog ua hauj lwm nub Monday na nws tsuas hloov kuv lub cev zoo li cas na. Es peb sib ntsib dlua, ua tsaug ntau rua suav dlawg lub sij hawm na. Peb sib ntsib.